En el bosque, un juego esperado que casi, bueno, nunca hemos jugado este juego. Bueno, ya lo hemos jugado en mis primeros videos, que lo pueden ver solo suscribiéndose y dejando un comentario. Dejen en los comentarios un árbol y hay algo rojo, o sea, algo rojo. Si escogen, bueno, pueden colocar cualquier comentario rojo. El comentario que tenga más rojo y más likes, lo voy a saludar. Bueno, dejen en los comentarios el próximo video que quieren que haga para... Bueno, el próximo video que quieren que haga para... Y el comentario que tenga más likes del video que quieren que haga, ganará. A echarle fogata. Vamos. Bueno, ñam. A buscar piel de conejo. Conejito. Yo no quiero tu piel. No me dio piel. Un lobo me puede dar piel de lobo. Me doy un poquito para atrás. Toma, lobo. Lobo. Fue muy arriesgado. Yo necesito tu piel, conejo. Toma, piel de conejo. Y tengo comidita. Lo único malo es que tengo poca vida. Todo por arriesgarme por ese lomo, chicos. Recuerden, suscríbanse y recuerden lo que dije en los comentarios. Ok. Me imagino un hacha buena. Me imagino yo. Creo que soy adivino, chicos. ¿Cómo es posible que pueda adivinar la arma? Bueno, es casi imposible. Bueno, es posible, pero solo que es complicadísimo. Si ya vas a venir conmigo, a ver ya. Si ya. Ven, ahí, a ver, no. Ahí, vamos ya. Hay que llevarte a la base. La silla me recuerda a Crick Crack Crack Cur. O sea, a Crick Crack Crack, o como se llamaba. Soltaré todo aquí. Toma. Bueno, ¿y dónde está mi piel de conejo? ¿Mi piel? ¿Y mi piel? Ah, aquí está. No, esta no es mi piel. Mi piel. Vamos. Estoy listo para que venga comerciante de pieles. Comerciante, ¿dónde estás? Te necesito, comerciante. Aquí estás. Necesito un saco bueno. Ahora sí, estoy listo. Lobo, necesito que me des tu piel. Ay, toma. Se la robé. Ahora necesito, no sé, una lanza. Necesitamos piel de lobo alfa. Bueno, haremos un stop entre comillas. Sigamos. Por favor, una linterna o un revólver es lo que quiere que uno le toque. Bueno, lo que uno quiere que uno le toque es un cañón láser, lo típico, ¿verdad? Vamos a ver qué me toca.
Una pausa, por favor. Al final no tocó nada bueno, solo tocó un vendaje más. Pero me va a servir si me estoy muriendo. Porque no me andan cuidando estos pelotosín. Bueno, no quise decirles eso. Y vayamos, sigamos viendo que nos podemos llevar por aquí. Cuando ya tenemos revólver. ¿Qué hay aquí adentro? No lo necesito. Vamos. Un cofre bueno. ¿Qué nos tocará en este cofre? Por favor, que sea un revólver. Gasolina. Bueno, nos sirve para la fogata. Agarramos todas las sillas. Ah, aquí había una. Bueno. Explorar. Creo que tengo hambre. Necesito ir a la fogata. ¡Ayuda! ¡Ayuda! Me ando arriesgando por la fogata, ¿eh? Nada, viene una ayudita. Vendría bien una ayudita. ¡Ah! Salvados. De lo... Ay, no mejora nada. Lo que necesitamos es esto. Para subir el nivel. Creo que es hora de ir por los nuevos alfitas. Hoy llueve tacos, a todos nos falta. Por si me muero de hambre en el camino. A ver. A Pipi, luego se deja y lo veo. Pipi, ahí estás. Espera, ¿cómo se llamaba? Pipi, pío. Y entonces, te voy por el primer niño. Y tengo hambre. Está a esta dirección. Hasta luego, me voy. ¿Quién es este? No voy a malgastar mis preciosos diamantes nada más por mejorar la fogata. A ver, ya te tengo aquí. Ustedes, lobos, ahí. ¿Ha muerto alguien? Ok. Ay, este falta. Toma la llave. Abre. Oh, no, ya abro. Vamos. Yo rescato al niño. Mientras voy a ver qué me toca. Que me toca un revólver esta vez, por favor. Y no, ya tengo un saco. ¿Se llevó la comida? Sí. Un hospital. Esta es buena señal. Vengo preparado. En esta ocasión. Lanza y lista. Mi primer lobo alfa. Pero primero... A ver qué hay aquí. Ok. Todo bueno. Carbón. Ando encontrando muchos vendajes. No me puedo curar. Lobito. Aquí estoy. ¡Me extrañaste! Me alejo. Solo necesito luchar con este lobo. Es todo. Toma, lobo. ¡Ah! ¡Ay, no! A ver. No puedo luchar contigo. Luché por nada, amigos. Bueno, a volver a la fogata. Ok, tengan cuidado cuando vayan por conseguir el lobo alfa. ¿Vieron? Casi me muero del juego.
Ok, nuestros amigos están mejorando. Ya me está muriendo de hambre. Listo, y este metal conmigo. Nos quedan bien pocos. Yo ya estoy bien. Muy bien. A ver qué pasa. A ver, seguimos. Pondré mis vendajes aquí. Vendajes. Ahora sé para qué sirve el saco. Bueno. La mochila. Ok. Cambiando de ruta. Volviendo a la fogatita. Según... ¡Hala! ¿Cómo cuánto comida están aquí? No. Aprovechando. Dije, aprovechando. Vamos, ahora sí. Ya no se alcanza bien, pero no sé. Aquí. No me arriesgaré por ir por el otro. Adivino, los sapos. Bueno, entonces sigamos. Necesitamos llegar a nivel 4. Okay. Ya se me... Tenían que ser los cultistas, claro que sí. Oigan, ¿en este lugar no lo he explorado? Sí. Déjenlo en los comentarios. A ver. Que se traba. Creo que se refiere al banco. No sé, vayamos al banco. Ok, entonces significa que me quedo con todo el dinerito. Abrir el cofre, a ver qué nos toca. Abriendo cofre, que nos tocará. Abriendo cofre. Abriendo cofre. Nos tocó una pechera de cuero. Aquí, a revivirlo, adivino, fue por el segundo niño. ¿Dónde está? Se salió instantáneamente. Claro que no quería que Nayan lo reviviera y encontré dos lobos alfas. No me volvería a arriesgar hasta que me mate un lobo alfa. Pero hay otro cofre. Espero que me dé un revólver, por favor. Mejor devuelvo mis vendajes acá. No me arriesgo a que me vuelvan a matar de esa forma. Un cofre, pero necesito matar a este. ¿Sabes qué? Tengo buenas armas. Vamos. Un vendaje. Es lo que yo no quería. Bueno, por lo menos tengo más probabilidades de seguir sobreviviendo. ¿Ya me dejaron solo? Ya me dejaron solo. Atacar en la mañana de la mañana.
pastelito porque no me aguanto. No me aguanté la tentación de un pastel. No, alguien se mete con la fogata. Vamos al ataque. 1 por 1. Olvídalo, 1 por 1 no. 2 por 2. Últimamente ya me está apareciendo el ciervo, ¿verdad? No siento fogata, pero todo bien contento. Talando madera. No pasa nada. Me falta. No sé si te daré cosas. Pero no me haces.
Día 11. ¡Vamos! Y solo llevamos 21 minutos aquí. Puedo ver una raya que me dejes. Necesito traer el chaquito lleno, saco lleno. Sigamos tú. Esto es muy... Necesito como de árbol. ¿Ahí está? Sí. Muy bien, suficiente madera. Vamos a la fogata. Dejamos todo aquí. Ahora sí. Solo necesitamos talar un arbolito más. Que según yo esto es. Listo. Una sopa de pollo. Necesitamos sopita. Una trampa acá. Una trampa aquí. Ok, se funciona. Mi sopita es lista. Esperar a FK. FK esperando. Ok, sí esperaré.